Creo que a través de esta metodología, que es una metodología activa, los alumnos y alumnas se implican más y además es que trata un tema que normalmente no se trata, que es la adicción en las redes, entonces hacen que estén más motivados. Proiectul vizează mai mult latura de educație morală, copiii conștientizând impactul pe care îl au folosirea tehnologiei, instrumentelor ce vizează tehnologia, asupra relațiilor în familie, cu prietenii și asupra vieților în general. Lots of people, even me, most of the time are distracted by social media, which deprives us of doing things necessary for our life. So to organize this sort of the activities, especially amongst the young generation pupils, is invaluable and effective, important. So I believe that it will be helpful for participants in their future life. Printre lucrurile pe care copiii le-au învățat în acest proiect se află gestionarea timpului petrecut online, cum să-și impună anumite limite în ceea ce privește timpul petrecut pe internet. De asemenea, copiii au lucrat în echipă și au colaborat unul cu celălalt, creând astfel noi conexiuni și prietenii în spațiul clasei și al școlii. Well, for the structure of the project, the students were absolutely involved at 100%. They were participating in different activities, different games, and of course the involvement depended from the class, the people and the moment, but generally speaking they were the center of the project. Vale, pues cuantas más actividades hemos hecho en este proyecto, en Addict to You, considero que han ido perdiendo la vergüenza, cada vez han sido más participativos y eso ha facilitado la comprensión de todos los contenidos y ha sido pues muy fructífero para ellos. Copiii au fost foarte implicați, au dat exemple din viața personală, au fost sinceri atunci când au participat la activități legate de cât de mult folosesc ei și ce anume fac pe internet. Au dat exemple din viața prietenilor lor, a colegilor și a prietenilor care sunt de vârstă cu ei și chiar au încercat să găsească soluții, fiind conștienți totuși de efectele folosirii îndelungate a acestor telefoane și tablete și au încercat să găsească soluții astfel încât să nu mai petreacă atât de mult timp, să iasă în aer liber, să petreacă timp împreună, să se joace împreună, jocuri fizice. Personal considero que todos los estudiantes son más abiertos de mente, entonces saben que no deben creerse todo lo que ven a través de las redes sociales, no deben confiar en todo, sobre todo si son rumores los cuales son falsos. De hecho hemos hecho una actividad muy graciosa hoy a través de la cual era como una especie de teléfono escacharrado y han tenido que contarse una noticia los unos a los otros y han visto que de hecho incluso pueden llegar a hacer daño a una persona si ese bulo va creciendo, digamos que un granito de arena formamos una montaña. Entonces, a nivel personal, creo que ha sido muy bueno para ellos y ha hecho que sean mejores personas. Consider că acest proiect contribuie, în primul rând, la dezvoltarea lor personală, prin faptul că acum au aflat despre gestionarea timpului petrecut online și este mai ușor să previi. Acum au cunoștință în ceea ce privește pericolele pe care le ascunde internetul, când este bine să pună stop, dar și în viitor vor folosi conștient rețelele de socializare și întreg mediul online, conștientizând practic care sunt limitele. Senti-me empenhada ao querer saber, aprender mais sobre o tema e também, pronto, senti que as pessoas que estavam ao meu lado também se estavam a sentir empenhadas e isso levou-me que ficasse ainda mais empenhada. Pues me he sentido bien, me he sentido escuchada porque nos iban preguntando un poco qué pensábamos y eso me gusta bien. Gostei das dinâmicas de grupo durante os trabalhos, né?
Eram atividades fora da caixa. Mi-a plăcut cel mai mult faptul că am putut să învăț despre cum aș putea să dezvolt o dependență de tehnologie sau de gambling, sau cum pot să o previn împreună cu colegii mei. Eu acho que, para além da mensagem que queriam passar, que era do uso dos telemóveis ser vicioso, acho que essa mensagem transmitiu muito bem, porque tivemos sempre de volta, mas também o convívio que tivemos e as partilhas que fizemos entre todos, porque nós estávamos em grupos e, querendo ou não, nós íamos sempre interagindo uns com os outros e é muito giro ver isso do início até ao fim, ver que somos pessoas diferentes até no final, que somos pessoas diferentes e que pronto, tivemos a oportunidade de falar e de interagir e que já não é tão estranho como no início, porque no início era sempre aquela coisa desconhecida. Que tenemos que ver más allá de las personas de lo que vemos en una pantalla, porque al final lo que ves en una pantalla y todas esas noticias pues no es la persona. Eu acho que as redes sociais é um ponto muito forte, porque é o que a maioria se viu. E acho que, por exemplo, o jogo, como éramos todos menores, nem toda a gente participou dessa, nem as apostas, mas deu para ver que a internet e as redes sociais influenciam muito hoje em dia. Să iasă afară, să petreacă cât mai mult timp cu cei din jur și nu folosească rețele de socializare, ci mai mult să se întâlnească cu ei în viața reală și să petreci cât mai mult timp și să nu-ți întrerupi programul zilnic. Sim, nós fizemos lá uma atividade que levava muito tipo, à vida real. Foi uma espécie de teatro que nós tínhamos que representar os jogadores. E pronto, eu achei essa atividade muito importante, que é para saber, por exemplo, como é que é a vida real dos apostadores. You can find more information about the project in our website, addicttoyou.plusproject.eu, or in our social media, addicttoyou_Erasmus Plus Project. Join us.